Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Mga urip na Allah subhanahu wa ta'ala, orianu kaya begitanu sa bendingan kung mga amal uli na galubog uli na mga sabab biyaloy wa Allah subhanahu wa ta'ala sabab sa dinyan di kapagumani ko riski ko manusia udi na rizki niyan pangalimon niyan si ko urip niyan pangurip Allah subhanahu wa ta'ala na kumbendingan tanup man nagyang ko to mga sabab mangurip Allah biyari Allah subhanahu wa ta'ala sabab sa kaparuliya tanu si ko barakah kagiya mangurip Allah subhanahu wa ta'ala da bali utamuk udi na di pakanggaya guna sa mabiyaso tamok udi na nganisan limu Allah subhanahu wa ta'ala udi na rizki Allah subhanahu wa ta'ala sa iko manusia may kuda barakan yan maurip na Allah kayad na lagi diyan na lagi du terak miya katirak sa manusia na sabab sa da barakan yan nadan yan kanggunai sa mapia kapakaya pa na sini yang pusar sa iko marata dan yan mausar sa iko mapia ikadua na kapakai pena aya kaya sababan sa kaya binasa gyang kutua manusia kapirai teraka kaya sababan sa kaya sadiru kirkun udina aya kaya sababan sa kaya patay gyang kutua kirkun mangurip Allah subhanahu wa ta'ala udina kaya pagawida kalian sa mala mangurip Allah itu gaterwa tanurun langwan na rizki wallah subhanahu wa ta'ala na amay kuda barakan yan na di kapunggunaan o manusia sa mapia mangurip Allah subhanahu wa ta'ala na anto na ipatirun mangurip Allah baraka ay patirun na baraka mangurip Allah subhanahu wa ta'ala nagyang kutuwa di kapagumanuman uri na kapupakala agyang kutuwa syay raks kapapadalman sa madakal mapia mangurip Allah subhanahu wa ta'ala uri na ipatirun na baraka nagyang kutuwa kapi permanente o mapia sagyang kutuwa say mangurip Allah subhanahu wa ta'ala mangurip Allah subhanahu wa ta'ala na anto nagyang kana na baraka mangurip Allah maisingan in tanu ama padalam mangurip Allah subhanahu wa ta'ala ginan so baraka kapadalam sa iko tamok udi na pangankan udi na pamilya udi na kambubulawasan udi na ilmu udi na baraka mapadalam sa iko walay uri na sa iko babu kapakakuha sa mga muryataw mangurip na Allah subhanahu wa ta'ala uri na baraka mapadalam sa iko mga oras tanong uri na sa iko mga umur tanong mangurip na Allah subhanahu wa ta'ala anto niya maanag yang kutuwa katawi sa baraka anto na kakatenduan nga sa kataguan sa baraka yang kutuwa tamok ka na aya maana niyan nagyang kutuwa kapagpakalaian nagudi niyan di kapagumanuman rakisa kapapadalaman sa mapia anto na ikarin na mamusat mangurip na Allah sa adna baraka gyang kutuwa panganan nagyang kutuwa din yan di kapakangguna si iko manusia sa mapia maana aya kibgay niya ko manusia nagyang kutuwa mapia mga vitamin udi na kusugun pipiya o manusia kapagaparian si ko manusia mangurip Allah subhanahu wa ta'ala na huwag kutuwa kapiyan yan ayaw huwag karinap mangurip Allah subhanahu wa ta'ala sa adna baraka agyang kutuwa kapamilya nagyang kutuwa di kapakakukoneksyon na sa mapia agyang kutuwa pamilya mga tunganay mangurip Allah subhanahu wa ta'ala na huwag kutuwa di kapakasisinabuta mangurip Allah kapira-pira mangurip Allah subhanahu wa ta'ala madakala tutungan na ya di na pamilya di maka sinabuta sabab sagyang kutuwa da barakan yan nagudi siran makakukuya mumpaat mangurip Allah pabasiran din di makatutula ka mangurip Allah subhanahu wa ta'ala kilay ka gyang kutuwa tantuwa madakala tutungan na ya na isa-isa aawidan nila na ngaran di na apelido mangurip Allah subhanahu wa ta'ala ugid na di siran makakukuya mumpaat sabab sagyang kutuwa da baraka sagyang kutuwa kada kaliran pamilya mangurip na Allah subhanahu wa ta'ala winagyang kutuwa kabubaliran at tutungan na mangurip na Allah anto na ima na mangurip na Allah subhanahu wa ta'ala
saat membuat baraka sagyang kutuwa bukan bubulawasan nakiang kutuwa kagdamang kaun sa mapia mga orip Allah subhanahu wa ta'ala sa makalidasi kung mga panyakit o di na mga iksamin wallahu subhanahu wa ta'ala. Nantunap man imana adna baraka sagyang kutuwa ilmu ka nagyang kutuwa dingaw di kang guna sa mapia nagudingaw kap kalipati naguka sa sabutan kaun sa mapia mga orip Allah subhanahu wa ta'ala as nga mamumkusar si kumapia nagubba kang gaya guna si mga tao amali-lipitar ka tunganay dito nganay mga orip Allah subhanahu wa ta'ala. Nantunap man ikarina sa adna baraka sagyang kutuwa walay mga orip Allah nagyang kutuwa walay mga orip Allah nakagdam ka amal waga kapakagiginawang kaun mga orip Allah subhanahu wa ta'ala kapapadalman sa kapakatitak na amukar na ka naguwid ka kalilinta diyan mga orip Allah. Kapira-pira mga orip Allah subhanahu wa ta'ala imala awalay mga orip Allah ada mapira katawa mababalingon mga orip Allah subhanahu wa ta'ala ugid na ayakag gdamayranon na tanto kirang ko maligid tagyang kutuwa walay mga orip Allah subhanahu wa ta'ala sabab sagyang kutuwa da barakan yan apirap man ni walay mga orip Allah subhanahu wa ta'ala may ito na tanto kumada kala mababalingon ugid na ayakag gdamayranon na tanto kirang ko maluag na gumapi akapakagiginaweran sabab saad na barakan yan mga orip Allah subhanahu wa ta'ala. Nantunap man mga orip Allah subhanahu wa ta'ala ikarina sa adna baraka si ko banggabu kaya pakakuasa muryataw mga wata mga orip Allah nagyang kutuwa kada kaliran nagukapangapipiran ni parangay mga orip Allah subhanahu wa ta'ala adi kairan din bilang atawan na loks mga orip Allah subhanahu wa ta'ala kapiray manusia mi akan bubawata sa madakal mga orip Allah na sabab sa ada baraka sagyang kutuwa kaya pa kang bubawata yan, kaya pakakuan yan sa mga muryata, madakal na din yan magdamag yan kutuwa kapipia ginawa. Di nga silang kailay, uberan din bilang atawi, sirbisiwi, sulok siran maurip Allah subhanahu wa ta'ala. O di na nga kailay, o ba upakang gay siran na guna sa mapia, o di na di na limang galubag, agyang kutuwa, kapipia ginawa, ulok siran maurip Allah subhanahu wa ta'ala. Pira-pira maurip Allah subhanahu wa ta'ala, imada kala magaryari na siran na kita tamukon na sulok siran mga urip Allah subhanahu wa ta'ala na kararganan nagu dapat na bangon kailay mga urip Allah subhanahu wa ta'ala akasigi-sigihan mga urip Allah malay tamok sa watayan uwid na sulok sa mga urip Allah subhanahu wa ta'ala na di mapia kapakagdamian mga orip Allah nagudinian kapia kagdam agyang kuto akapipia aginawa si ibu ko kaya pakakuan yan sa mga muryataw amadakal mga orip Allah subhanahu wa ta'ala sabab sa da baraka sagyang kuto kaya paka bubuwata yan sa madakal mga orip Allah subhanahu wa ta'ala napirap man ni manusia mga orip Allah ayabu ay ni rizkirun wallahu subhanahu wa ta'ala wata mga orip Allah uli na pamilya na sasakataw ugid na miyagdam yan nagyang kutuwa tituwa kambu bawata mga orip Allah subhanahu wa ta'ala kailay nga nagyang kutawata na miyapakap na hajian so loksyan nagu minibgin yan ko loksyan nagyang kutuwa kapipi ginawa kaya sirbisiwan yan mintin yan di bisitaan mga orip Allah subhanahu wa ta'ala. Nantunap man ikarina sa adna baraka gyang kuto oras ka nagyang kuto kagdamang kaun sa gyang kuto oras ka kana ba tantuwa masimpit ikadua mangorip na Allah na gyang kuto makikinanglan ka na di nga di manggalabog adi keempat sa gyang kuto oras ka mangorip na Allah subhanahu wa ta'ala. Nantunap man ikarina sa adna baraka gyang kuto idedika udi na omor ka nagyang kuto kalundunian nagu mapia galabog ka dingaw di manggalabag mangorip na Allah subhanahu wa ta'ala. Ginani mga karina sa adna baraka sa gyang kutuwa say iniriskir ka wallahu subhanahu wa ta'ala. Yuto mangorip na Allah subhanahu wa ta'ala kailangan na sumano siya na kupang niniyan si wallah lalayon agyang kutuwa katagwi wallahu ta'ala sa baraka sa gyang kutuwa riskin yan
sa ikuuripan mangurip mo Allah subhanahu wa ta'ala. Insyaallah, na bagantan sa bendingan, agian ko tuwa mga amal, uli na mga galubok, kasabapan, sa kakapadulumi, sa baraka, sa iku papapagin tao umano siya mangurip mo Allah subhanahu wa ta'ala, uli na sa agian ko tuwa riski ay niriskirun wallahu subhanahu wa ta'ala. Sa insyaallah, nabagantan na sa bendingan, sa iku pumakataling ubap man na mga bendingan tanong mangurip mo Allah subhanahu wa ta'ala. Sa siyang bupasin tawi sa diyan ka, sa assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.